Agidan, dagiti nagdudumang aktibidad iti syudad para iti Baguio Flower Festival wenno panagbenga nainget ti palagip ti City Health Services Office iti publiko nga agbalin anaridam ken sumurot kadagiti basic precautionary measures kontra iti anyaman a sakit nga ituntunda tinalami sa panawen. Palagip ti opisina amuen iti report ni Bridget Marcasi Pangusfian. As of January 28, 2026, dumanon iti 280 na ilista kaso ti influenza-like illnesses iti Baguio City. Nabababanoy dilig iti 321 na kaso na ilista iti kapada a panawan iti napalabas at awan, sigun iti CHSO. Upatapulo katalo a porsyento da ito'y a panagbaba, ken awan pa iti kanayunan na kaso na inayon iti 10 katwalo a super flu na i-record iti 2025. Kagiddan iti daytoy, addan dagiti universidad ken pagadalan iti syudad anang ipaulog iti pamilin para iti panagaramat iti face mask ngem sigon iti CHSO saan daytoy a mandatory. Mababa nga po ang ating mga cases, siguro dahil we know how to take care of ourselves also, no? We would like sana na those children who have symptoms of flu, wag muna pong pumasok, wag muna payagan pumasok ng mga magulang. At syempre po kung okay naman po sa children, sa mga ating mga children na mag-mask, why not? Okay lang po, no? But it should not be a mandatory use of the face mask. Inlawlawag ni Brillantes a kadawyan ang nakailistaan ti panagnato ti sakit iti bulan di Disyembre, Enero ken Pebrero gapo iti panagbaba ti temperatura. Malaksid iti dayta, imbalaag na ti posible a panagnato ti bilang tinasa o sakit nang runa ti immado ti bilang dagiti local ken international tourist a sumangsangbay iti syudad kabayatan ti makabulan a selebrasyon ti Panagbenga Festival. Kagidan iti daytoy, imbinsana na inget metlaeng ti panagwanawan da baban iti tulong dagiti kameng ti Barangay Health Emergency Response Team para kadagiti agturturong iti syudad a nagtaod kadagiti pagilyan a nakailista ti Nipah virus. We just have to be vigilant on this and this coming February we can use the mask, no? But no mandatory. But of course if you are sick and stay home. Iti monitoring ti Department of Health Cordillera ken CHSO na ipanamnama nga awan tinaska na pagdanagan ti publiko seknan iti Nipah virus nang runa ta nakalatangan dagiti preventive measures para iti safety ken protection dagiti umili ti syudad kontra iti nasa o sakit nang runa ta awan pay tinailista a kaso daytoy. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas.